Сэргэх сэрэдэ күн өрүү бучааска эйгэ доруобуйаҕын аллахтаһарыта үлэтин саҕалыыр үтүө күннэн күндү көрөөччүлэрбит биһиги саҥа айар дьылга эмиэ иһиэхэ олус наадалаах, туһалаах үгүс хоруйдаргытыгар эппиэттиир кыахтаах тиэмэлэри таһаарыахпыт диэн эрэннэрэбит. Балаҕан ыйын 17 күнэ дьон доруобуйатын араҥаччылыыр аан дойдутааҕы күн. 2025 сылга оҕо аймахха төрүөҕүттэн үнүгэс сааһыгар диэри медицина көмөтүн харысхала күүстээх уонна куттала суох буолар үлэлэрин күүһүрдэллэр. Бу иитинэн бу күннэргэ медицина тэрилтэлэригэр араас тэрээһиннэр, научнай-практическай конференциялар буолаллар. Медицина тэрилтэлэрэ пациеҥҥа туһалаах араас бырайыактары олоххо киллэрэллэр. Бүгүн республикаҕа биир бастакынан сертификат качества бэлиэлээх «Эффективная коммуникация с пациентом» номинация кыайыылааҕа Михаил Ефимович Николаев аатынан медицина национальнай киин салайааччыта ыалдьыттыаҕа. Бүгүн медицина эбэһээтинэй страховкатын иитинэн анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын эмтээһин уонна реабилитация, диспансеризация туһунан медицина булгуччулаах страховкатын Саха сиринээҕи пуондата, Саха медстрах уонна Капитал медицинское страхование үлэһиттэрэ эмиэ биһиэхэ сэһэргиэхтэрэ. Буойуттары эмтээһин уонна реабилитация, диспансеризация ханнык түгэннэргэ, хантан ханнык ыйытыыларга хоруйдары ылыахпытын сөбүн билиэхпит. Уһун көхтөөх олох национальнай бырайыак чэрчитинэн «Здоровье для каждого» федеральнай бырайыак ыарыылары сэрэтэргэ, доруобуйаны бөҕөргөтөргө ананар. Бу туһунан эмиэ биһистиэхпит уонна биэриибит түмүктүүр түһүмэҕэр пациеҥҥа кыһамньы биир көрүҥэ бу табыгас навигация уонна кэрэхсэнэр дизайн. Бу үлэ дьэ хайдах тэриллибитин эмиэ биһиги истиэхпит. Онон чаастан ордук кэм устата биһигинниин бииргэ буоларга ыҥырабын. Студиям нөмерин санатабын 8914 279 22 62 суруйан кэлээриҥ. Студиям бастакы ыалдьытын билиһиннэрэбин Станислав Николаевич Жирков, Михаил Ефимович Николаев аатынан медицина национальнай киинин генеральный директора, үрдүк категориялаах хирург-быраас Максим Кирович Аммосов аатынан ХИФУ медицина институтун доцена. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн, күндү көрөөччүлэр. Станислав Николаевич, биһи билэрбитинэн конференция буолтар дии. Бу нэдиэлэ иитинэн тэриллэн, ону ол туһунан дьабаһаста биһиэхэ сэһэргээрэ. Тон бүгүн бу балаҕан ыйын 17 күнэ аан дойдуга бу безопасность пациентов күнэ буолар. Бу күҥҥэ олус элбэх сыл ахсын мероприятиялар ыытыллаллар. Оннуттан бу биһиги бэҕэһээҥҥиттэн неделя безопасности пациентов диэни биир нэдиэлэ иһигэр бу бүтүн республикабыт үрдүнэн баар медицинскэй организациялары түмэн улахан мероприятие буола турар. Бүгүн конференциябыт сарсыардаттан саҕаланна улахан. Манна эмиэ оттон ыҥырыылаах ыалдьыттардаахпыт. Оннуттан быйылгы сыл символа диэн быйылгы сыл бу именно оҕо безопасность самого начала диэн бу оҕо олоҕо саҕаланыаҕыттан киниэхэ бу безопасный медицинскэй өҥөнү оҥорорго оруолу хайдах уурарга диэн бу биһиги системабыт бу сылга анаата. Онуттан бу күн чэрчитинэн биһиги бастатан туран оҕолорбутугар бу безопасный медицинскэй өҥөнү хайдах оҥоруохтаахпытын, хайдах сааһыланан үлэлиэхтээхпитин быһаарсыахпыт бу күннэргэ. Оннуттан этиэм этэ бу безопасность диэн амбастаан ханнык баҕар медицина өҥөтө хим биир бу өлбөх рискалардаах буолар. Ону биһиги эрдэттэн бу сэрэтээһин үлэлэрин ыытыахтаахпыт. Оннуттан бу хас биирдии медицинскэй өҥө дьоҥҥо эрдэттэн бэлэмнэниилээх, туох баар ымпыгын-чымпыгын эрдэттэн бу туох баар рискаларын биһиги туһаайан олох кыракый рискалаах киириэхтээхпит. Эпэрээссийэ да буоллун, эмтээһин даҕаны түгэннэрэ буоллуннар, биһиги бу эрдэттэн сэрэтии үлэтин оҥороммут эмтээһин оҥоруохтаахпыт. Бу маннаттан бу национальный медицинскэй киин биһиги этэргэ дылы флагман здравоохранения буолабыт. Оннуттан 2025 сыллаахха биһиги центр компетенции буолбуппут по реализации системы менеджмента качества диэн бу медицинскэй организацияларга. Оннуттан биһиги министрбыт поручениетынан 2030 сыллаах 30 сылга дылы бу хас биирдии медицинская организация система менеджмента качества киириэхтээх. Вот. Оннуттан хаамай биир ситиһиибит диэн биһиги 1021 сыллаахха аан бастакыннан бу республикаҕа бу системаны киллэрбиппит. Оннуттан быйыл от ыйыгар Үс сыллаах сертификат буолар. Бу үс сылын толорон бараммыт быйыл эмиэ үрдүк таһымнаах 92 бырыһыанынан биһиги туһаайан подтверди гынныбыт бу биһиги безопасный уонна качественный өҥөнү оҥоробут дьоҥҥо дьоммутугар сэргэбитигэр диэн. Ити опсанан ити хайысхаҕа олус дириҥ маннык ырытар, анализтыыр үлэ ыытыллар эбитти. Кэтэн көрдөххө. Оттон били эппитим курдук элбэх бу командный үлэ буолар. Биһиги үлэбит 17 рабочай группанан үлэлиир. Хас биирдии биһиги руководителлэрбит, үлэһиттэрбит бу кинилэр үлэлэрин төһө хаачыстыбалаахтык толороллоруттан хайдах эппиэтинэстээхтик толороллоруттан бу кэнники бу киһи олоҕо уонна бу медицина өҥөтө кинилэр илиилэриттэн тутулуктааҕын хас үлэлэрин кэллэҕин аайы ону олук оҥостон билиэхтээхтэрин туоһулуур. Ити. Оннуттан бу сертификат ылааһына диэн биир туох буолар процесс. Онтон бу системаны системно поддержкалаан, өйөөн үлэлэтэргэ олус улахан сыра Оннук буоллаа. Сыраттан таххар. Онтон хайа баҕар үлэ бу бырайыактарынан тэриллэр. Онуоха ити эһиги олус киһи доруобуйаҕа туһалаах, кырачааннарга туһалаах, төрөппүттэргэ туһалаах ити Бельчонок хорсун диэн бырайыаккыт баар эбит дии, холобура баар дии. Ол кэпсэтиэхпит иннинэ баһаалыста сюжеты көрүөҕүҥ. Мы стараемся, чтобы пребывание наших пациентов, особенно маленьких пациентов, которые находятся у нас на лечении без родителей, без окружения своей семьи, чтобы их пребывание было комфортным, безопасным обязательно. И каждый раз мы стараемся что-то усовершенствовать в, своих, в своей работе. Поэтому вот наш как раз бельчонок Харсун, он направлен на то, чтобы дети, когда поступают к нам в стационар, нашли здесь своего друга, который поможет им пройти этот тяжелый путь стационарного лечения и поможет выздороветь. Биһи баспытаатыларбыт бастаан толкуйдаабыттар бу хорсун диэн тииҥ туһунан. Уопсайынан балыыһа үлэлиир буоламмыт, оҕолору кытта үлэлиир буоламмыт, күнэ көрөбүт оҕо хайдах ыалдьарын, куттанарын, ийэтэ, аҕата хайдах долгуйалларын, ону биһи аччатан бу бырайыагы толкуйга киллэрбиппит. Республиканская больница номер один кииҥмит иһигэр буолбут күрэххэ кыайыылаах буолан тахсыбыттара. Ол кэнниттэн ол кыайыылаах буолан бараннар всероссийскай таһымҥа тахсыахха диэн буолбуттара. Оны хэтинни ыйыгар Москва куоракка буолбут күрэххэ бу лидер качества диэн биһи тииҥмит хорсуммут, бельчонок хорсун, талисман здоровья диэн буолбута. Тоҕо именно тииҥ диир буллахытына бу биһими центрбыт бэс быыһыгар турар ол бэс быыһынан наһаа үчүгэйдэр тииҥнэр хүрүкэлииллэр түннүгүнэн кэлэн тоҥсуйаллар аһатабыт иин хорсуммут кинилэри процедураларга эмтэр иһэргэ быраастар көрөллөрүгэр куттамматтарын курдук харыстыыр курдук табаарыс курдук кинилэри арыаллыы сылдьар онон хибээстэн растамердар толкуйдаммыттара значоктар толкуйдаммыттара брошюралар нуччалыы, хахалыы тыллаах тахсыбыттара. Тиҥчээн кукла баар эбит дии. Син бу маннык оҕо эмтэнэ кэллэҕинэ, кини атытыгар маннык чугас доҕор курдук бу маннык образ баара олус туһалааҕа буолуо дии. Эн бэйэн ну басылтаата уһуйааччы киһи билэрин буолуо. Баһас миэхэ сэһэргээ эрэ. Манны улахан баҕайы эһэмиискэ кукланы биир медсестра биэрбитэ. Ол ону переделкалаан, туохтаан оҥорон орумна бэйэм иистэнэбин олуһун онон тигэн куукула оҥорбуппут. Маны оҕолор манна солнечныйга бу киирдэхтэринэ куруук оонньууллар, соһо сылдьаллар, тута сылдьаллар, кинилэр доҕор оҥостоллор. Бу манна биһи учуоттааппыт оҕо уйулҕатын араас чинчиилэри барарыгар күүс-көмө доҕор буоллун диэммит. Уонна бу биһиги көрөөччүлэрбитигэр үксүн төрөппүттэр көрөллөр. Онно дьэ кинилэргэ туох ханна чиҥин бэйэн бу бастаатал киһи быһыытынан эмтэнэ кэлээччилэргэ туох диэн сүбэлиэҥ этэй? Туохтан даҕаны саллыбакка, быраастар анаабыттарынан, кинилэр режимнэрин тутуһан, медсестра этэрин истэн маннык сылдьаллара кинилэргэ туһалаах. Аха, дьэ хорсун туһунан кэпсиэххэ. Ити эппиттэрин курдук кырдьык биһиги бу үлэбитигэр куруук сыртан киэһээҥҥэ дылы дьоммутугар-сэргэбитигэр хайдах маннык үрдүк таһымнаах өҥөнү оҥоруоххайын, хайдах бу инструменнары киллэрэн, кинилэри кытта биһиги бу бүгүҥҥү күҥҥэ партнерскай отношение оҥоруохтаахпыт диэн туохтуубут. Оннуттан ыарыыны холобур быраас эрэ эмтиир буолбатах. Манна биһиги бу оҕо буоллаҕына үксүн төрөппүттэрин кытта улахан үлэни ыытабыт. Оттон улахан киһи буоллаҕына эмиэ кинини кытары бу киһи ыарыытын эмтииригэр үс процесс баар дии. Быраас, ыарыһах уонна ыарыы. Итини эмтиирбитигэр биһиги олус ити боппуруоһу кытаанахтык тутаммыт биһикиндэр кытта доҕордоһон бу ыарыы утары бииргэ доҕордор буоламмыт эмтиэхтээхпит. Иккиэн көмөлөөммүт бу ыарыттан босхолонорго, чэпчииргэ, эмтэнэргэ эмиэ улахан күһэйиилэр барыахтаахтар. Икки өттүттэн оччоҕуна бу бары бииргэ буоллахпытына кыайабыт диэн итинник тугу инструменнары киллэрбиппит. Оннуттан бу хорсуммут биһиги тииҥчээммит икки тылынан эмиэ брошюранан таххыбыта эппиттэрин курдук кини бу биһиги кыракый эмтэнээччилэрбитигэр, кинилэр төрөппүттэригэр бу навигатор буолар. Кини бу туох баар чинчийии барарын, укол да буоллун, улахан психологическай стресс ылбатын курдук гына биһиги ити тиҥчээммит көмөлөһөр. Бу приемный покойга киириэҕиттэн кини ороһун да буоллун, ыйааһынын да буоллун, кини хас биирдии бу электрокардиограмма түһэрин укол ыларыгар кини маннык кэпсээн биэрэр куттанымаҥ диэн биһиги бары бииргэ бу ону олус көмөлөһөн былырыын оттон бу биһиги лидер качества всероссийскай конференцияҕа ити проегынан киирэммит лауреат аатын ылбыппыт. Ол эмиэ биһиги коллективпыт улахан ситиһиитэ буолар. Бу манна оттон биһиги детскай центрбыт иһинэн улахан эмиэ госпитальнай школа үлэлиир. Манна биһи воспитателларбыт өҥөлөрө эмиэ олус улахан. Бу биһиги оҕолорбутун эмтиирбитигэр. Оннуттан бу безопасность с самого начала диэн эмиэ бу улахан туох программа буоллаҕа дии. Бу биһиги эппитим курдук билигин олус кыра ыйааһыннаах недоношенный оҕолор эмиэ выхаживайдаан таһаарабыт, иитэн көрөн. Бу биһиги ситиһиибит диэн 305 граммнаах оҕону толору эмиэ көрөн-истэн, чинчийэн дьонугар тириэрдэр буоллахпыт дии. Эрдэ төрөөбүт оҕону. Бу манна то этиэм этэ государство олус улахан көмөнү оҥорор. Быйыл холобура этиэм этэ бу биһиги хаҥа национальный проект «Семья» чэрчитинэн бу программа развития детского здравоохранения олус үчүгэйдик оборудование ылан бу эмиэ безопасный медицинскэй өҥөрө үрдүк таһымнаахтык оҥорорго хаҥа оборудование кэлэн биһиэхэҕэ ордук эмиэ үрдүк таһымы биэрдэ диэхпин баҕарабын. Тоҕо диэтэххинэ, хаҥа оборудование иһин биир бу 5 да сыллаахтан, 10 да сыллаахтан олус уһулуччатын буолар. Манна бу искусственный интеллект да баар, оннуттан бырааска көмөлөһөргө уонна үксэ кыракый дьайыылаах маннык безвредные технологиялар киирэн сылдьаллар. Искусственный интеллект өҥөлөөх игин. Онон ити биһиги бу быйыл өлбөх күвес аппараттарын ыллыбыт. Искусственная вентиляция легких бу оҕону тыннарар көмөлөһөр аппараттар ыллыбыт. Оннуттан роддоммут уонна бу неонатальная службабыт оҕону выхаживайдыыр итэҕэс оҕолору выхаживайдыыр элбэх оборудование ылабыт. Онуттан эмиэ бу министерствобытыгар, государствобытыгар улахан махталбытын тиэрдэбит. Тоҕо диэтэххинэ, кинилэр көмөлөрө суох биһиги бу эмиэ процесстарбыт биир сиргэ туран хаалыахтарын ону олус өйдүүллэригэр биһиги эмиэ үөрэбит. Оннуттан хаҥа оборудование диэн биһиэхэ барыбытыгар ситиһии, үөрүү буолла. Оннук. Онтон бу кэнники бүтэһик аҕыс ыйынааҕы көрдөрүүнэн Саха сиригэр 6931 кырачаан күн сирин көрбүттэр. Бу дьэ хас биирдии саҥа төрөөбүт оҕоҕо харысхаллаах медицина көмөтө диэҥҥэ эһиэхэ бу күн бүгүн туох киирэрин өссө төгүл Эппитим курдук бу манна олус улахан өлбөх программалар бааллар. Биһиги ити ол чааһынан оннуттан клиническэй рекомендациялар бааллар. Бу клиническэй рекомендациялар биһитини эмиэ четко системалыыллар. Хайдах сааланан үлэлээн олоруохтаахпытын. Оннуттан өссө биир саамай улахан туохпут диэн бу кэнники үс сылга. тохтоллуох непрерывное образование диэн киирдэһэп. Манна биһиги олус элбэх үөрэҕи ааһабыт. Онон бу биһиги национальный медицинскэй федеральный центрдарбыт бу манна олус улахан методическай уонна практическай өҥө буолаллар. Тоҕо диэтэххинэ билигин бу эмиэ интернет куйаар ситиминэн биһиги ханнык баҕар федеральный центры кытта ыарахан туруктаах ыарыһахтарбытын эмиэ кинилэри кытта сүбэлэһэр, иккис экспертный мнениеларбытыгар олус улахан өҥө буолар. Балар эмиэ олоххо олус түргэнник киирдилэр. Оннуттан бу хас биирдии технология барыта бу биһиги дьоммутугар-сэргэбитигэр үчүгэй буоллун диэн оҥоһуллар. Ону биһиги оттон ылсыһан киллэрэн иһэбит. Тоҕо диэтэххинэ биһиги бу национальный медицинскэй киин туох баар улахан проектары бэйэбитигэр ылан үөрэтэн, чинчийэн биһиэхэ сөп түбэһэр дуһуохту диэн, онтон үчүгэй буоллаҕына бу мантыктарбытын, бу технологиялары биһиги бу бүтүн республикабытыгар барытыгар масштабируйдаан, кэҥэтэн, тэнитэн биир халыып буолан үлэлиирбитигэр көмө буолар. Оннук баа дии. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги быһа эпиргэ үлэлиибит. Студиям нөмерин санатабын 8914 279 22 Бүгүн биһиги бу дьон доруобуйатын арыҥаччылыыр аан дойдутааҕы күҥҥэ анаан кэпсэтэ сэһэргэһэ олоробут. Студиябыт ыалдьыттара өрүү буоларын курдук өрөҥ халааттаах аанньаллар, быраастар сүбэлииллэр. Онтон Станислав Николаевич эйигин бу опыттаах быраас киһи быһыытынан, салайааччы киһи быһыытынан төрөппүттэргэ, уонна бу ийэ буолаары сылдьар эдэр кыргыттарга бэйэн туох ханнык доруобуйаларын көрүнэллэригэр, дьэ хайдах бу доруобай оҕону төрөтөллөрүгэр бэйэн туох ханнык сүбэлэргин биэриэҥ этэй? Оттон бу эппитим курдук олус улахан эппиэтинэс билигин кэлэр көлүөнэҕэ чөл доруобай көлүөнэ кэлэригэр эмиэ биһиги олус улахан өҥөнү оҥоробут. Оннуттан манна эмиэ эппитим курдук доруобуйа харыстабыла эрэ буолбакка туох баар институттар бу үлэлэһиэхтээхтэр. Маннаттан кэннии кэмҥэ оннуттан биһиги Сахабыт сирэ бу биһиги дойдубутугар төрөөһүҥҥэ элбээһиҥҥэ биһиги бүгүн лидердарбыт. Онон киэн туттуохпутун баҕарабыт. Оннуттан бу оттон оҕону былаананар дьоннор оттон бастатан туран чөл олоҕу тутуохтаахтар. Оннуттан баҕа санаа, оннуттан билигин олох оҕоломмот диэн редкэй буолан эрэр. Тоҕо диэтэххинэ билигин бу манна эмиэ вспомогательнай технологиялар киирдилэр. Бу ЭКО диэн биһиги центрбытыгар эмиэ олус үрдүк таһымҥа ЭКО репродуктивнай технологиялар киирэннэр бу урут бу дьон хатаан оҕоломмот эбит буоллахтарына билигин бу ити технологиялар эмиэ олус көмөлөһөннөр кинилэр ийэҕэ буолар дьоллоноллор дии. Оннуттан Хаамай туга диэн былааннанан, үчүгэйдик бэлэмнэнэн, туохтаатахха доруобай, чөл оҕо. Манна эрдэттэн генетическэй исследованиеларын, туохтарын манна эмиэ федеральнай программанан олус элбэх поддержка баар. Бу элбииргэ, оннуттан хаамай туохпут диэн национальный проекпыт бу. Бастакы тохсунньу ый бастакы күнүттэн 25 сыллаахха киирбит национальный проект чэрчитинэн манна эмиэ элбэх өйөөһүн бар. Бу семьяны, оннуттан оҕо биллээһинигэр. Уопсайынан те кэлиҥҥи сылларга те пациент ориентированность, пациент-центричностен наһаа иһиллэр, олус үлэ-хамнас барар, тупсар. Холор мин бэйэм бэйэм медицина национальный киниэр дьоммун те хос повторнай приемҥа тиийэргэ бырааска бириэмэтэ ананар буолбут эбитти. Итини сэҥээрдим. Тобу пациентоцентричность диэн билигин тохтонор. Тоҕо диэтэххинэ биһиги пациентоцентричный диэн буолуохтаахпыт дии, ориентированный буотах. Маннаттан бу первичный өҥөнү оҥорооһунтан биһиги үһүс уровеннаах балыыһа буолабыт. Урут дьоҥҥо-сэргэҕэ тоҕо эрэ куорат дьоно бу өҥөнү ылбаттар, тыа эрэ дьоно кэлэн эмтэнэллэр диэбит буолан, ити олох сыыһа өйдөбүл. Тоҕо диэтэххинэ, биһиги билигин единая информационнай системаҕа үлэлиибит. Бу манна биһиэхэ кэлэн үһүс уровеннаах балыыһаҕа үксэ бу спецлечениеҕа, оннуттан ыарахан диагнозтарын бигэргэтэр үлэлэр бараллар. Манна биһиги оттон узкай специалистарынан өҥөнү оҥоробут. Онно бу биһиэхэ кэлэргитигэр эмиэ бирикээс быһыытынан улахан требованиелар бааллар. Оннуттан первичное звено прикрепленный населениелаах бэйэҕит олорор сиргититтэн ити өҥөнү ылан, оннуттан онно вопростар баар буоллахтарына ити сүрэх тымыр өттүнэн, кыра оҕо чааһынан узкой специалистар кэлэр буоллахтарына бу направлениенан кэлэллэр. Бу буоллаҕына биһи направление бу страховой өҥө через барар. Онно ити направление олус улахан требованиялаах, потому что биһиги бүгүн босхо өҥөнү оҥоробут. Ол босхоҥо страховой компаниянан возмещайся гынар буоллаҕа дии биһиги услугаларбыт. Онон ити дьон-сэргэ өйдүөхтээх, тоҕо диэтэххинэ тыаттан эрэ буолбакка, куорат дьоно эмиэ бары бу өҥөнү ылар бырааптаахтар. Кинилэр бу докумуоннарын уонна направлениеларын оҥотторон, бэйэлэрин боппуруостарын кэлэннэр биһиэхэ бу үһүс уровеннаах балыыһаҕа, специализированнай балыыһаҕа эппиэттэрин ылыахтарын син. Тоҕо диэтэххинэ, бу үһүс уровеннаах балыыһалар оннуттан специализированнай үрдүк таһымнаах өҥөнү оҥорор балыыһалар прикрепленнай нэһилиэнньэлэрэ суох, дьоно суохтар. Ол иһин бу манна обязательно поликлиника кини сыымайдан көрөн, направляйдаан докумуоннарын толорон биһиэхэ ыытан наада. Показания бар буоллаҕына. Баар буоллаҕына биһиэхэ кэлэн биһиги ону көрөбүт. Онтон бу Татьяна эппитин курдук иккиһин кэлэн көрдөрөр буоллахтарына биһиги бу дьоҥҥо бэйэбит туспа күнүн-дьылын чааһын суруйаммыт, ыҥыраммыт бу динамики көрөммүт эмтэммитин мониторигынан көрөбүт, ыҥырабыт. Оннук. Станислав Николаевич бүгүн кэлэн дьэбиһиэхэ олус күргэмнээх үлэҕиттэн быыс булан кыттыбыккар махтанабыт. Көрөөччүлэрбит бэйэлэрэр туһалааҕы истибиттэрэ буол диэн эрэнэйхайыҥ. Көрсүөххэ диэри, ситиһиилэри. Биһиэхэ махтанабыт. Куруук маннык ыҥыран, дьоммутугар, сэргэбитигэр, үллэстэрбитигэр көмө буоларгытыгар махтанабыт. Оннук. Күндү көрөөччүлэрбит, билигин биһи кылгас тохтобулга барыахпыт, ол кэннэ салгыахпыт. Биһиэхэ эмиэ олус интэриэһинэй тиэмэлэр бииртэн биир тахсан иһиэхтэрэ. Иккис түһүмэххэ биһиги бу анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар эмтээһин, реабилитация уонна диспансеризация туһунан сиһилии истиэхпит. Биһигинниин бииргэ буолаарыҥ. Үтүө күнүн биһиэхэ саҥа холбоспут көрөөччүлэрбит эпииргэ эйгэ доруобуйаны аллахтаһарыта салҕанар. Бүгүн биһиги эһиэхэ эмиэ олус кэрэхсинэр туһалаах тиэмэлэргэ кэпсэтэ сэһэргэһэ олоробут. Онтон кэпсэтиибитигэр киириэхпит иннинэ медицина сонуннарын истиэххэйиҥ. Өрөспүүбүлүкэҕэ оҕо төрөөһүнүн ахсаана бу сыл бүтэһик аҕыс ыйынааҕы көрдөрүүтүнэн 6931 кырачаан, ол эбэтэр бигэ үрдүк диэн бу аҥардас атырдьах ыйыгар 886 кырачаан күн сирин көрбүт эбит. Хас биирдии дьиэ кэргэҥҥэ дьоллоох түгэн буолар. Доруобуйа харыстабылын 122 биир кэлим нүөмэрэ күнүстэри түннэр үлэлиир. Бу нүөмэр доруобуйа тула нэһилиэнньэни үгүс ыйытыыларга өйүүр уонна арыаллыыр. Маныаха оператордар эрэ буолбакка, аныгы технологиялар эмиэ олоххо киирэннэр кырачааннарга уонна доруобуйаларыгар хааччахтаах оҕолор төрөппүттэригэр медицинский помощник бырайыак бу медицина көмөтө түргэнник тиийэригэр эмиэ төһүү буолар. Саха сирин үрдүнэн медицина тэрилтэлэрэ 2 тыһыынчаттан тахса саҥа үлэһит кадрдары үлэҕэ ыллылар. Медицина үлэһиттэрин бэлэмниир үөрэх тэрилтэлэрин бүтэрбит саҥа үлэһиттэри уопуттаах коллегалара үөрүүлээх быһыыга көрүстүлэр. Маны тэҥэ 76 выпускник ыраах сытар нэһилиэнньэлээх, нэһилиэнньэлээх пууннарга үлэлии бардылар. Анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар бааһырыы уонна тыраамба кэнниттэн чөлгө түһэриини медицина реабилитациятын уонна спортивнай медицина республикатааҕы киинэ 2022 сылтан ылсан тиһиктээхтик көмөлөһөр. Буойуттар кииҥҥэ направлениены сыһыарыллыбыт балыыһаларыттан эрэ буолбакка, доруобуйа харыстабылын министерствотын пациеннары арыаллыыр биир кэлим киинин нөҥүө эмиэ ылыахтарын сөп. Медицина реабилитациятын медиктара буойуттарга көмөлөһөргө өрүү бэлэмнэр диэн кииҥҥэ бэлиэтииллэр. Онон кэпсэтиибит иккис чааһыгар киирэбит, студиям ыалдьыттарын билиһиннэрэбин. Биһиэхэ сүбэлии сэһэргии кэллилэр Петр Сысоевич Тумусов, медицина булгуччулаах страховкатын Саха сиринээҕи пуондатын дириэктэрин сүбэһитэ, үрдүк категориялаах быраас. Үтүөкүнэн. Үтүөкүнэн. Таисия Николаевна Евдокимова, Саха медстрах медицина страховой компаниятын сүбэлиир, иһитиннэрэр киинин салайааччыта. Үтүөкүнэн. Уонна Алена Александровна Иванова, Капитал медицинское страхование Саха сиринээҕи салаатын страховкаламмыт дьон быраабын көмүскүүр уонна иһитиннэрэр отделын салайааччыта. Үтүөкүнэн. Үтүөкүнэн. Көстүүтэр киирдэхпитинэ Петр Сысоевич ыйыттан саҕалыам. Күн бүгүн дьэ бу анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтара, буойуттар эмтэниини, реабилитацияны, уонна диспансеризацияны таарыйыахпыт. Биллэн турар, ханнык суолларынан дьэ ылыһа дьалларый? Бастатан туран, үтүө күнүнэн. Бүгүн доруобуйаны араҥаччылыыр күн бэлиэ күнүнэн эҕэрдэлиибин. Оттон уонна сахалыы-махалыы эттэххэ олохпут кубулуйан дьибилийэн баран иһэр. Ыларын ылан, биэрэрин биэрэн, биһиттэн тутулук аайанныы турар. Онон дойду балаһыанньата даҕаны уларыйа турар. Биһи билэрбит курдук билигин анал байыаннай дьайыы бара турар. Онно биллэн турар элбэх оһол, эчэйии таххар. Ону барытын эмтиэхэ наада. Ол иһин биһиги бу доруобуйа харыстабылын тиһигэр эмиэ онно хаҥа сүүрээннэр киирэллэр. Ити реабилитация, чөлүгэр түһэрии, эчэйиини нам тугун эчэйии туохтарын охсууларын намтатыы курдук улахан дириҥ ис хоһоонноох үлэлэр тэнийэн эрэллэр. Ол курдук билигин бу анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар кыттыылаахтарын кыһалҕаларын быһаарар кыһалҕа, эмтэнии кыһалҕата, чөлгө түһүү кыһалҕата барыта булгуччулаах босхо эмтэнии тосхолугар киирэннэр бу булгуччулаах босхо эмтэнии медицинскэй страховкатын пуондатын салалтатынан олоххо киирэн үлэлии тураллар. Онно холобура биһиги директорбит Александр Васильевич Горохов илии баттаабыт түөсүстүүрдэн биир диэн бирикээһин халайтаран үлэлиибит. Ол онно барыта ыйылла сылдьар бэрээдэгэ. Бу страховкалар компаниялар пуонда хайдах үлэлиэхтээҕэ. Бу олус улахан документ. Ол документ быһыытынан сүрүн сүнньүнэн, конечно, бу бирикээс проактивнай диэн. Ол аата ураты болҕомтону ууруу бу анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын эмтээһиҥҥэ чөлүгэр түһэргэ ураты болҕомтону ууруу диэн. Ол онно бу страховкалар компаниялар оруоллара олус үрдүк. Кинилэр бу страховой представитель диэнинэн ити туохтарга эмтиир тэрилтэлэргэ баар страховой представителлэрин нөҥүө бу үлэ оҥоһуллар. Ото биллэн турар, аан бастакы дьайыы, аан бастакы үлэ Аҕа дойду көмүскээччилэр пуондата таһаҕаланар. Онно бары бу Аҕа дойду анал байыаннай дьайыыга сылдьыбыт кыттыылаахтар онно удостоверение ылаллар. Ол удостоверение илдьэ сылдьаннар хаһан баҕарар, ханна баҕарар туох-туохтарын эм тэрилтэтигэр эмтиир быраастарыгар быраастарын нөҥүө кинилэр бэйэлэрин кыһалҕаларын быһаарсыахтарын сөп. Онно холобура үс хайысханнан барар. Бу ыарыыны эрэтии, диспансеризация өҥөтө уонна эмтэнии өҥөтө, көннөрү ыарыылартан. Уонна бу эчэйии иҥин бааһырыы тугун туохтарын последствиеларын туохтаан охсууларын эмтэниигэ реабилитация диэҥҥэ көннөрү эмтээһинтэн үрдүк ньыматыктарга тиийэ высокие технологии диэҥҥэ тиийэ эмтиир быраас нөҥүө бу киһи туругуттан көрөн доруобуйатын сыаналаан туран эмтиир быраас быһаарыытынан онно хамнаан бара турар. Онон бу холобура 2024 сыллаахха көрдөххө аҕыс сүүстэн таха киһи ааһар ааста. Уонна иһиттэн арыйан көрдөххө үксүлэрэ, конечно, 500 киһи диспансеризация ааспыттар. Ити страховой представителлэр улахан үлэлэрэ. Кинилэр холобура бу анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын учуокка дьаһайаннар санатаннар түлүпүөннээн диспансеризация барыахтааххын диэн кэлэннэр ону кинилэр ааһаллар. Уонна оттон 200 тахха киһи көннөрү ыырынан общее заболевание диэнинэн эмтэммиттэр. Онтон Онтон сүүччэкэ киһи бу чөл реабилитация өҥөтүнэн туһаммыттар. Итини барытын холобура аҕыс мөлүйүөн сокуобайдаах өҥөнү биһиги төлөөбүппүт. Онтон бу аҕыс ый суотугар көрдөххө эмиэ 500 таха киһи ааста, эмиэ итинник структуралаах. Уонна 60 мөлүйүөн уже ороскуоттанна. Онон үлэ бара турар. Үлэ бара турар. Уонна инникитин даҕаны күүскэ хайда туруоҕа диибин. Бу холо абыйы тохтоон хаалар түбэлтэтигэр ити үлэ өссө күүрүөҕэ. Онон биһиги ону үлэлииргэ бэлэммит уонна оттон туох баар күүспүтүн уурабыт, уура да туруохпут диэн мин эрэнэ саныыбын. Таисия Николаевна, үтүөкүннэн үстүгүл. Дьэ бу буойуттарбытыгар Саха медстрах сүбэлиир, иһитиннэрэр киинигэр үксүн ханнык ыйытыылар киирэллэр? Үтүө күннэн үстүгүл. Анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтар кытта биһиги былырыыҥҥыттан 2024 сыл саҕаланыытыттан үлэлиибит. Ити Петр Сысоевич эппитин курдук босхо медицинскэй өҥөнү оҥорор тосхол дойдубут уйааҕар четко уһурулла сылдьар бу байыаннай дьайыы кыттыылаахтара туох да харгыһа суох, уочарата суох медицинскэй көмөнү ылыахтаахтар диэн. Биһиги республикаҕа 85% нэһилиэнньэни хабан олорорбут быһыытынан ити эппит сыыппаралара былырыын холобур 480 киһини арыаллаабыппыт. Онто быйыл уже баҕыс ый түбүгүнэн 520 киһи буолла. Республикаҕа оройуон аайы биһиэхэ страховой представителлэр бааллар. Уонна куорат иһигэр бүтүн бөдөҥ тэрилтэлэргэ эмиэ бааллар. Кинилэр ол ылбыт испииһэкпитинэн бу дьоннору эриэннэр ыҥыртыыллар уонна туох көмөҕө наадыйалларын бэйэлэриттэн ыйыталлар дальше сопровождение буолар туһуохтуу диэн. Ото үксүн боппуруостар киирэллэрэ бу тосхолго киирэр медицинскэй өҥөлөр хайдах оҥоһуллуохтаахтарын чуолкайдаһаннар эрийэллэр. Эбэтэр туох эрэ чинчийии анаммыт буоллаҕына эбэтэр бырааска хайдах эрэ специалист бырааска Уруйтарыыта болдьоҕо уһаан хааллаҕына, эрийэн кэллэхтэринэ, биһиги медицинскэй тэрилтэлэр нөҥүө уруйтаран көмөлөһөбүт. Уонна туох дойду защитник Отечества тэрилтэтигэр вторник күҥҥэ биһиги бииртэн биэскэ диэри тута миэстэтигэр көмөлөһөр курдук страховой представителлэр дьуһурстволаан олороллор. Фонд защитники Отечества Да. Дьиэтин иһэр Да. Ол таһынан өссө страховой представителлэр бары түлүппүөннээхтэр. Уонна куорат улахан тэрилтэлэригэр ити республиканскай балыыһаларга быһа эрийэн кэлэр телефоннар эмиэ бааллар. Онон эрийэн таххан консультациялаһахтарын сөп. Сөп. Алена Александровна, бу капитал медицинское страхование представителя буолаҕын дии. Бу Эһиги тэрилтэҕитигэр бу медицина страховкатын полиһын сүрүн өйдөбүллэрин көрөөччүлэрбитигэр дьэ быһааран сэһэргээн биэрэрин буоллар. Өссө төгүл үтүө күнүнэн күндү Саха сирин олохтоохторо, күөх экраны көрөөччүлэр. Медицинскэй страховка полиһын туһунан санатар буоллахха, бу хас биирдии киһиэхэ оҥоһуллар докумуон кини доруобуйатын босхо көрдөрүнэригэр, эмтэнэригэр диэн сөп. Итинник бу манна барытын хааччыйарга булгуччулаах медицинское страхование эйгэтигэр систематыгар сүрүннүүр звенолартан биирдэстэрэ бу страховой компаниялар буолаллар. Биһиги компания капитал медицинское страхование улахан федеральный масштабтаах компания. Россия үрдүнэн булгуччулаах медицинское страхование эйгэтигэр үлэлиир үс бастыҥ компаниялар истэрэ киирэр. Jordan биир региоҥҥа филиаллардаах, он курдук сүүрбэкки мөлүйүөнтэн тахса застрахованный сирэйдээх. Бу Саха сиринээҕи филиалбыт директора Андреева Александра Николаевна Российская Федерация уонна Саха Республикатын доруобуйа харыстабылын туйгуннаах туйгуна, үтүөлээх үлэһитэ 2019 сылтан бүтүн Арассыыйатааҕы страховщиктар союзтарын Саха Республикатыгар медицинское страхование чааһыгар боломуочуйалаах бэрэстэбиитэлэ буолар. Оннук курдук хас чэппиэр аайы бу Дьокуускай куораппыт биһиги киин офиспытыгар Куршова сүүрбэккэ аадырыска үс чаастан биэс чааска ыла приемнуур. Сөп. Петр Сосоевич, маннык арай били олохтон ыйытыы диэххэ, холобура, Бу чулаан медицина реабилитациятын ыларыгар буойун. Арай кини улууска пропискалаах уонна Дьокуускайга баар буоллаҕына ханна тиийэрэ нааданый диэн. Улууска олорор Дьокуускайга баар. Улууска пропискалаах Дьокуускайга баар. Дьокуускайга ото ити олоххо баар түбэлтэ. Итиннэ кини чугастааҕы эмтиир тэрилтэҕэ барыахтаах. Онно баран удостоверениетын көрдөрөн куорат олохтоох курдук ааһыахтаах барытын. Онно поликлиникалар барытын билэллэр, страховой представитель билэр. Ону кини кэллэ даҕаны, удостоверениетын көрдөрдө даҕаны кини барытын ааһар. Только эмтиир быраас көрүүтүнэн, кини түмүгүнэн, доруобуйатын туругун кини сыанабылынан барытынан барар. Ол кини эмтиир быраас кини барытын быһаарар. Бу киһи тастан барар дуу, сытан киирэн эмтэнэр дуу, ону барытын эмтиир быраас быһаарар. Быраастар быһаараллар. Онон направление быраас нөҥүө кини бу тиһиккэ киирэн сүһүөхтэринэн баран өссө төгүл эппитим курдук музыкотехнологичнай ол это үрдүк таһымнаах ньыматык эмтиир ньыматыктарга тиийэ ылар бырааптаах. Ол быраап мэктиэлэнэр. Уонна ол биһиги страховкалыыр фонда даҕаны, страховой тэрилтэлэр даҕаны ону хонтуруоллуу көрө олороллор. Онон холобура боппуруос үөскүүр түбэлтэтигэр холобура түлүпүөннүөхтэрин сөп. 8 800 114 0 түлүпүөннэн. Ити түлүпүөннэн ити түлүпүөн күн устата үлэлиир. Субуотаҕа өрөбүлгэ автомат үлэлиир. Понедельникка ол кэлбит биллэриини, этиини дьоннор көрөннөр утары звоннулар. Онон ханна баара түгэҥҥэ ити түлүпүөҥҥэ эрийэн бары боппуруостаргытын быһаарсыахтара сөп. 8 800 100 800 8 800 114 03 14 03 федеральный. Сөп. Инньэ Алена Александровна эбэн этиҥ дуу? Холобура, эһиги бу страховой компанияҕытыгар хайдах гынаннар холор мунаар мунаар мунахсыйыы ин элбэх буоллаайыбыт да онуоха эн бэйэн специалист киһи быһыытынан туох ханнык сүбэлэр биэриэҥ этэй? Тобу страховой медицинскэй компаниялар сүрүн сыаллара соруктара диэн булгуччулаах медицинскэй страховка полиһын эрэ оҥороон буолбатах, ону таһынан бу застрахованнай сирэйдэр кэмигэр сөптөөх хаачыстыбаннай медицинскэй көмө ылалларыгар толору арыаллаһан буолар сөп. Ону ыытарга, бу үлэни ыытарга диэн хас биирдии страховой компанияҕа страховой бэрэстэбиитэллэр бааллар. Холобур, биһи страховой бэрэстэбиитэллэрбитин кытта билсэргэ түүннэри-күнүстэри тохтобула суох контакт-центр үлэлиир. Нүөмэрэ 25 00 37 уонна федеральнай линия нүөмэрэ 8 800 100 81 02. Бу горячая линия төлөпүөннэрэ буолаллар. Сарсыарда тоҕустан киэһэ алта чааскалы Саха сиринээҕи бэрэстэбиитэллэрбит эппиэттииллэр. Онтон киэһэ алта чаастан сарсыҥҥы күн сарсыарда тоҕуһугар дылы Москва бэрэстэбиитэллэрэ холбоноллор. Ону сорох дьоннор мунаах сыйыахтарын сөп. Холобур, бу мин Саха сиригэр олордохпуна киэһэ Москва куорат бэрэстэбиитэлэрэ эрийдэхпинэ тугу быһаарыахтарай диэн. Бу маннык түгэн олоххуттан ымыахха наада. Холобур, эһиги ыксалаа боппуруостаа буолуоххут, суһал көмөҕө наадыйар буолуоххут, эбэтэр атын ханна эмэ мунаах сыйар боппуруостаа буолуоххут. Бу түгэҥҥэ биһиги федеральнай даҕаны линиябыт бэрэстэбиитэллэрэ маннааҕы балыыһалар дьуһуурунай быраастарыгар тахсан, кэмигэр медицинскэй көмө ыларгытыгар эмиэ өйөбүл буолуохтарын сөп. Ону таһынан контакт-центрбыт төлөпүөнүнэн үөрэ буолбакка, суругунан эмиэ ыйытыктаргытын биэрэр бырааптааххыт. Страхованный сирэйтэн суругунан сайабылыанньа киирэр түгэнигэр араас хайысхалаах эксперт-быраастарбыт бу киһиэхэ оҥоһуллубут медицинскэй өҥө хаачыстыбатын туһунан экспертиза оҥороллор. Онно ити дириэктэрбит эппитим курдук киин офиспытыгар приемнуур үс чаастан биэс чааска дылы ити курдук хас күн аайы араас кыһалҕалаах дьоҥҥо араас боппуруостарын быһаарарга кыһаллаллар Өссө ханнык дьэ көмөлөрү, ханнык аадырыска бу буойуттар ылыахтарын сөбүн санатыаххайын эрэ. Буойуттар һин биир бары страховкалаах дьоннор курдук булгуччулаах. медицина тиһигэр страховка дьоҥҥун ханна баҕарар эмтиир тэрилтэҕэ страховка тиһигин иһигэр баар тэрилтэлэргэ барыларыгар кырдьыахтарын сөп. Манна мунаарар олох Манна туох да мунаарар наада туох. Только туох диэн врачтарын направлениетынан, врачтарын ыйыытынан-кэрдиитинэн, кини туруорбут диагноһынан, кини этиитинэн Эйгэ доруобуйаан ылахтаһарда салҕанар. Биһиги бу биэрибит иккис чааһыгар анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар эмтээһин уонна реабилитация, диспансеризация бу булгуччулаах медицина страховкатын нөҥүө бу тула кэпсэтэ олоробут. Онон биһиэхэ специалистэр сүбэлии, сэһэргии олороллор. Эһигин долгутар ыйытыыларгытын 8 914 279 сүрбэкки 62 нөмергэ эрийэн, суруйан кэлиэххитин сөп. Петр Сысоевич, онтон холоро буойуттар бу амбулаторно эбэтэр бу стационарно эмтэнэллэрин бэйэлэр талыхтарын сөп дуу или хайдах буоларый? Итиннэ уопсай быраабыла баар. Итиннэ киһи бэйэтэ кыайан талбат. Тоҕо диэтэххэ бэйэтин туругун билбэт буолла. Киһи үксэ холобура ытан эмтэниэн баҕарар. Бэйэтин баҕа санаата. Итини барытын эмтиир быраас быһаарар. Эмтиир быраас бу киһини көрөн анализтаан, көрөн-истэн баран кини биэрэр бу киһини ытыран эмтиэххэ сөбөбүт диэн, бу киһи буолла тастан сылдьан сөбөбүт диэн. Онон буоллаҕына итиннэ эмтэнээччи бэйэтэ талар бырааба уһуох диэххэ сөп. Барытын эмтиир быраас быһаарар. Онон эмтиир бырааһы кытта кинини кытта тэҥҥэ үлэлиэххэ наада. Үчүгэйдик кэпсээн, бэйэтин туругун үчүгэйдик кэпсээн, бу бүгүҥҥү күҥҥэ, бэлиэ күҥҥэ этин аастылар дии. Быраас уонна эмтэнээччи биир тэҥҥэ үлэлиэхтээхтэр. Өйдөһөн үлэлиэхтээхтэр. Оччоҕо эмтээһин өтө Оччоҕо эмтээһин өҥөтө тосту тупсар диэн. Билигин киһи барыта үөрэхтээх, үрдүк үөрэхтээх, олоҕу-дьаһаҕы билэр, науканы өйдүүр. Онон Медицинэбит өҥөтө даҕаны биһиэнэ тупсан иһэр диэххэ наада. Оннук. Ити эппиттэрин курдук холобура олох уһааһыны, үйэ уһааһына игин барыта буола турар. Оннук. Онон буолла дьэ кимтэн баҕарар тутулуктаах. Быраастан да тутулуктаах, туохтан да тутулуктаах. Хас төрүттээх булла дии? Хас төрүттээх. Онно баран сүрүн быһаарыы быраастан. Ол тестиэхтээхтэр, быраас эппитинэн толоруохтаахтар. Толоруохтаахтар. Сөп. Онто те буойун дьиэ кэргэнэ бу Полиния мыс ханнык көмөлөрү ылыахтарын сөбүн эмиэ санатыаххын син да. Буойун дьиэ кэргэннэрэ бары Россия гражданнарын курдук босхо полиһынан оҥоһуллар өҥөлөрү барытын ылаллар. Ол гынан чуолаан эттэхпинэ буойун ийэтэ, аҕата уонна кинини опекуннар диэн баар буоллахтарына, кинилэргэ аналлаах бу Министерство здравоохранения республики приказ оҥорбута. Ол приказка олоҕуран туох кэҥэтиллибит диспансеризация оҥоһуллар бу төрөппүттэригэр. Уонна ол Диспансеризация түмүгүнэн булуллубут ыарыылары кэтээн көрүүгэ эмиэ внеочередной показания. Вот кинилэр онну көрдөрүөхтээхтэр. Ол гынан баран чукуйдыыбын ийэтэ, аҕата уонна опекуннара. Сөп. Алена Александровна, онтон ити өскөтүн арай холобура бу дьон быраабын көмүскүүр уонна иһитиннэрэр отдел салайааччыта буоларын быһыытынан ыйытабын. Өскөтүн арай бу страховкаламмыт сирэй бырааба кэһиллибит буоллаҕына, кини дьэ ханнык хардыылары оҥоруохтааҕый? Эрдэ этэн аһарбытым курдук биһиэхэ түүннэри-күнүстэри үлэлиир контакт центр номера бар 25 00 37. Ити нүөмэринэн түүннэри-күнүстэри өрөбүллэргэ даҕаны ханнык баҕарар мунаахсыйар боппуруостаргытын эрийэн тиийэн ыйыталаһан билсиэххитин сөп. Ону таһынан суругунан сайабылыанньа эмиэ ылабыт. Бу маннык түгэҥҥэ застрахованный сирэйтэн суругунан сайабылыанньа киирдэҕинэ, биһиги араас хайысхалаах эксперт-быраастарбыт экспертиза оҥороллор бу киһиэхэ төһө качестволаах медицинскэй өҥө оҥоһуллубутун туһунан эбэтэр кэмигэр оҥоһуллубут дуу, суох дуу диэн. Барыта отчуоттанар, барыта көрүллэр буоллаҕа дии. Аха, барыта регистрациянан, барыта отчуоттанан, барыта тиһиллэ турар. Онто биллэн турар, бүтэһиккэ дьэ бу көрөөччүлэрбитигэр өссө төгүл төлөпүөн нөмерин хатылыахпытын сөп, ханатыахпытын сөп. Ону баһаалса дьэ биир-биир Петр Савич ыйытар. Уопсайынан страховой медицина диэн медицина диэҥҥэ биир үтүө өрүтэ бу эмтэнээччи быраабын көмүскээһин. Ол онно аналлаах тэрилтэлэр бааллар, страховой компаниялар диэн. Онон хас биирдии страховкаламмыт киһи страховой компаниятын нүөмэрин мэлдьи өйдүү сылдьыахтаах, ону билиэхтээх. Ону өйдөөбөт буоллаҕына ити өссө төгүл мин этэбин уопсай контактнай центрдар төлөпүөннэрэ баар. Холобура биһи төлөпүөммүт 88 114 03 диэн боростуой нүөмэр. Итиннэ Экраҥҥа көрөллөр. Итиннэ туох баар боппуруостарын биэрэн, ону токкоолоһон туттуохтарын сөп. Оннук гыныахха наада. Ол ата страховой медицина диэн. Онон мин күһүҥҥү киһи күлбүтүнэн диэн сахаҕа этэллэр. Күһүн буолла. Онон үчүгэйдик витаминнаах оҕуруот аһын, эт-үүт хаһаанан кыһыҥҥыны үчүгэйдик көрсөргө баҕарабын дьоҥҥо. Оннуттан биллэн турар ыарыыны хэрэтэр ордук. Эмтиирдээҕэр хэрэтэр ордук. Онон ити диспансеризация эҥин диэн билигин туох да наһаа киэҥник тэнийдэ. Онон эрдэ булуллубут ыарыы халымыр эрдэҕинэ дөбөҥнүк эмтэниллэр. Ол онно дьоннор өйдөөн эрэллэр. Ити холобура анал байыаннай дьайыы да дьонуттан көстөр. Холобура 800 киһи эмтэниигэ эмтиир тэрилтэлэргэ кэлэр буоллаҕына 500 диспансеризация. Ити итинник буолуохтаах. Оччоҕуна дьэ биһиги доруобуйабыт тупсаан, ил-эйэ олохтоннун диэн этэбин уонна уоннатан Хас биирдиибит ото доруобуйабыт хас биирдиибит доруобуйабыт киһи доруобуйатын туһугар эппиэтинэһэ диэн ол эрдэттэн хэрэтии диспансеризация бу страховой представителлэр страховой компаниялар адьахай улахан үлэни оҥоро олороллор холобура түлүппүөн кэлэр миэхэ да кэлэр кимиэхэ баҕалар кэлэр ону таһынан ииргэн кэбиспэккэ өйдөөн истэн уонна билигин түргэнник ааһаллар ыарыыҥ иин суох буоллаҕына түргэнник ааһаҕын ыарыылаах буоллаххына оннук дириҥэн сүһүөхтэринэн бара турар ол үчүгэй Ол син бу медицина тэрилтэлэрэ страховой компаниялар уоннаттан киһи бу үс сүрүн олох болар булла дии бары бииргэ тэҥҥэ үлэлээтэхтэринэ биллэн турар доруобуйабыт тупсуохтаах уоннаттан ыарыы үгүс элбэх ыарыы сэрэтиллиэхтээх буоллаа дии. Биһиги төһөннөн бэйэбит доруобайбыт да оҕолорбут оччонон доруобай буолан иһиэхтэрэ. Оннук. Тыктабылаах ыалдьыттар бүгүн кэлэн дьэ биһиэхэ сөбүлээбиккитигэр, сэһэргээбиккитигэр махтанабыт. Көрөөччүлэрбит ото бэйэлэригэр эмиэ туһалааҕы олус элбэҕи истибиттэрэ буол диэн эрниэххэйиҥ. Өссө даҕаны маннык быһааран, илдьиритэн, сэһэргээн биэрэр буолаарыҥ. Көрсүөххэ диэри махтанабыт. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Бүгүн Нам улууһугар олус үөрүүлээх күннэр үүннүлэр. Ол курдук бу дьэрби курдук ааспыт сылга сааскы халаан уутугар биһиги икки объект ууга былдьаммыттара. Онон хомойуох иһин ити объектар хатан үлэлээбэт туттаммыттара. Онно билигин буоллаҕына бу доруобуйа харыстабылын сайыннарар Саха сиригэр доруобуйа харыстабылын сайыннарар программа үлэлээн бу Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич өйөөн уонна бу дойду президенэ Владимир Путин көҕүлээбит уһун уонна көхтөөх олох национальный проект үлэҕэ киирэннэр итиннэ көрүллэн биһиги бу Наммыт улууһугар Крабский берег уонна Маймага нэһилиэгэр фельдшерско-акушерский клуб уонна фельдшерский пууннары үлэҕэ киллэрдибит. Аны этиэхпин баҕарабын, чуолаан бу биһиги саҥа медицинскэй объектэрбит туох баар медицинскэй оборудованиенан уонна мебелинэн барытынан толору хааччыллан үлэҕэ киирдилэр. Бу олус биһиги медиктарбытыгар, доруобуйа харыстабыл үлэһиттэригэр, Нам улууһун үлэһиттэригэр олус үөрүүлээх уонна биллэн турар ол биһиги нэһилиэк олохтоохторугар эмиэ үөрүүлээх күннэр. Онон оройуоннары олус күүстээх көмө буолуоҕа. Бу Графский биэрэккэ фельдшерско-акушерский пункт диэн тутулунна. То есть манна акушерскай көмө, медицинскэй көмө өҥөтө эмиэ оҥоһуллар. Оттон Маймаҕаҕа фельдшерский пункт. Туох баар бу объектар бары нэһилиэктэр хас дьыаланан олохтоохторугар барытыгар эппиэттээн. Биэрибит салҕанар. Саха сиригэр улахан дьоҥҥо чуолаан бу доруобуйа кииннэрин саҥа халыыба модела үлэлээн эрэр. Биһиэхэ сэһэргии сүбэлии кэллэ Валерия Викторовна Потапова, нэһилиэнньэ доруобуйатын уонна ыарыыны сэрэтэр өрөспүүбүлүкэтээҕи киин методист бырааһа. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Валерия Викторовна, пожалуйста, биһиэхэ быһааран биэрэриҥ буоллар, бу доруобуйа кииннэрин үлэтэ дьэ кэҥиир диэн Здоровье харыстабыл министерствотын официальнай страницатыгар аахпытым. Онуоха дьэ бу ханнык түгэннэргэ биһиги дьэ бу доруобуйа кииннэригэр көрдөрө тиийиэхтээхпитий? Россияҕа доруобуйа харыстабылын биир сүрүн хайысхатынан буолар ыарыыны сэрэтэр үлэ. Ол курдук бу Центр здоровья саҥа моделига модела бу национальный проект России чэрчитинэн үлэлии сылдьар активная жизнь диэн. Ол онон биһиэхэ Дьокуускай куоракка Алдан, Ленскай, Мирнэй, Нерюнгри куораттарыгар Нам, Мэҥэ Хаҥалас, Сунтаар уонна Томпо оройуоннарыгар үлэлээн саҕалаатылар. Бу Центр здоровья новая модель диэн Тоҕо кини новая модель диэн буоларый? Урут-уруккуттан бу үлэлиирди Центр здоровья. Бу аха бу саҥа модель моделигар былаана бу пациент, кэлбит пациент уһулуччу дириҥ углубленный профилактическая консультация ылар уонна динамическое наблюдениеҕа бу киһини ылаллар. Хаста даҕаны ыҥыраннар холобура бу киһини наблюдайдыыллар Бу фактор риска хронических неинфекционных заболеваний диэн баар буоллаҕына. Сөп. Онно дьэ ханнык специалисттар көрөллөр? Аха. Бастатан туран бу Центр здоровья кэлбит киһи анкетирование ааһар. Ол анкетирование былаана бу киһи ханнык фактор риска баар эбитий диэн быһаарар анкета буолар. Бу киһи сыыһа аһыыр дуо диэн быһаарар, физическэй активноһын көрөр уонна былаана табахтыыр или арыгы иһэр киһиэхэ эмиэ анаан вопростар бааллар уонна оценка когнитивных функций диэн. Бу бүөн биэстэриттэн үөһэ саастаах дьоҥҥо когнитивные функции диэн били нарушение памяти, внимания иҥин баар дуохту диэн билбит кэлииллэр. Онтон буллаҕына инструментальное өссө обследование ааһар ону таһынан онно буллаана антропометрия диэн рост вес кээмэйдииллэр объемнарын эҥин барытын ылаллар уонна спирометрия диэн бу тыҥатын функциятын бэрбиэркэлииллэр уонна биоимпентациометрия диэн баар. Бу былаана жировой, мышечнай уонна костный масса төһө бырыһын баарын бэрбиэркэлиир. Ол онтон уонна ону таһынан өссө биологический возраст уонна суточный килокалорийын суоттаан биэрэллэр. Дьэ ол кэнниттэн бүтэһигэр терапевт бырааска кэлэр. Бу терапевт быраас барытын сиһилии быһааран биэрэр. Бу киһи ханнык фактор рискалааҕын, бу фактор риска былаана хроническай неинфекционный ыарыыларга тириэрдэллэр. Бу былаана холобура сүрэх ыарыыта буолар, диабет, тыҥа ыарыылара уонна онкология ыарыылара. Бу ыарыылар барыта былаана бу аан дойду үрдүнэн смертность бастакы миэстэҕэ тураллар. Онтон ону таһынан өссө былаана Центр здоровьяҕа диетолог быраас бар уонна өссө клинический психолог. Бу кини холобура дьонну табахтан табахтардалларын иҥин быраҕалларыгар көмөлөһөр. Ол ата били уйулҕа чааһыгар эмиэ болҕомто ууруллар. Ол чааһыгар улахан болҕомто ууруллар. Холобура бу табахтыыр киһи центр здоровьяҕа кэлэр дии. Ону кини былаана быраҕыан баҕарар, бу беседаны ааста, бу табах туохха тириэрдэрин барытын биллэ. Онтон былаана үс ыйынан бу киһини өссө ыҥыраллар. Эбэтэр былаана телемедицинскай консультация диэн холобура цифровой технология өҥөтүнэн туһанан телефонунан да буоллун, холобура бу быраас бу холобура ханнык стадияҕа тиийбитин, бу табахын бырахпыттыҥ дуһуохту диэн билэр. Онтон былаана үс ыйынан өссө ыҥырар. Ол кинилэр маннык кэтэбилгэ сылдьар курдук буолаллар буллар. Кэтэбилгэ сылдьаллар. Аха, динамическое наблюдение диэн буолар бу. Кэтэбилгэ сылдьаллар. Онтон алта ыйынан өссө кэлэн бу туох баар обследованиены барытын ааһар. Бу киһи хос ааһар. Аха. Уонна бу холобура психолог эмиэ онно көмөлөһөр киниэхэ. Ол биһиги улахан дьоҥҥо дии бу? Хас саастан хас сааска диэри? 18 саастарыттан саатын тутулуга суох уже киһини бартын көрөллөр. Олоттан мин ханнык баҕар түгэҥҥэ холора тиэммин көрдөрүөхпүн сөп буоллаа дии. Ханнык баҕар түгэҥҥэ кэлэн көрдөрүөххүтүн сөп. Арай холобура бу сылга диспансеризация ааһар сылым буоллаҕына мин тиийиэхпин сөп дуо эбэтэр? Аха, он иһин биир кэлэҕит. Диспансеризация кэнниттэн холобура бу диспансеризация бириэмэтигэр терапевт быраас бу киһиэхэ бу фактор рискалаах эбит диэн быһаарар дии. Холобура мин табахтыыбын эҥин диэн этэр буллаҕа дии. Эбэтэр нерациональное питание, например, у человека, онно физическая активность холобура эмиэ низкая эҥин диэн буллаҕына ожирение диагноз туруораллар уонна избыточный вес иҥин туруордахтарына бу киһини центр здоровьеҕа направляйдыыллар эбэтэр самообращение курдук эмиэ кэлиэхтэрин сөп үсүбэ икки били колл-центрга эриэн кэлэннэр Доруобуйа харыстабылын биир кэлим нүөмэригэр суруйтарыахха сөп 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 онто холобура арай салгыы направление эбэтэр хайдах буолар бу бүтэһиккэ рекомендация ылаллар буоллаа Аха. Бу эпитим курдук терапевт быраас углубленная профилактическая консультация оҥорор дии. Ол консультация түмүгэр кини письменная рекомендация, методическая рекомендациялары иҥин барытын биэрэн ыытар. Уонна бу эпитим курдук эми динамическое наблюдениеҕа бу киһитин уже хылыбы кэтиһиджер. Онто маннык диэн саахпытым дите чөл олох доруобуйатын программатын эмиэ хас биирдии киһиэхэ биэрэллэр диэн, элитиерлар диэн. Аха, хас биирдии киһиэхэ оннук программа биэрэллэр. Уонна уонна былаана бу холобура чөл олоххо бастакы хардыы оҥороллоругар бу туох буолар? Көмөлөһөр. Көмө буолар. Онтон ханнык документнаах тиийиэхтэрин нааданый холобура? Аха, паспорт уонна полис медицинского страхования ылан кэлэллэр. Онно регистратура оһортаран бу полный бу ити обследованиены барытын аһаллар. Онон күндү көрөөччүлэрбит бу доруобуйа кииннэригэр көрдөрүнүөххэйиҥ. Сурутуу сүүс сүрбэкки доруобуйа харыстабылын биир кэлим нүөмэрин нөҥүө буолар. Уонна бу Дьокуускайга 508 818 диэн нүөмэрди. Аха, ити нөҥүө сурутуу буолар эбит Дьокуускайга. Онон дьэ бары доруобуйабытыгар эппиэтинэстээх буолуоххайын диэн ыҥырабыт. Этим летом Эрхан прошел диспансеризацию в поликлинике. Врач указала на его вредные привычки, лишний вес и мало движений. И направил в Центр здоровья. Первым шагом к укреплению здоровья стали все необходимые обследования. Далее Ирхан прошел консультацию терапевта, где получил рекомендацию по коррекции факторов риска. Диетолог разработал план по здоровому и сбалансированному питанию. У клинического психолога он понял, что нужно отказаться от вредных привычек. Если замечаете у себя тревожные признаки хронических заболеваний, обратитесь в Центр здоровья прямо сейчас. Здоровый выбор начинается здесь. Биэрибит салҕанар. Пациеҥҥа кыһамньы биир көрүҥэ бу табыгас навигация уонна кэрэхсэнэр дизайн. Биһиэхэ Дизарт тэрилтэ бу биир социальнай бырайыагын туһунан сэһэргии кэллэ. Ыалдьыппын билиһиннэрэбин Акулина Реворьевна Федорова, Дизарт дизайн хампаанньа дириэктэрэ буолар. Үтө күнүнэн. Үтө күнүнэн. Акулина Реворьевна, баһаалыста биһиэхэ сэһэргээ бу ханнык бырайыагы чуолаан бу медицина тэрилтэтин оҥорбуккут дии. Баһаалыста сэһэргээ эрэ хайдах оҥорбуккут оҥорбуккут? Бастатан туран ыҥырбыкытыгар махтал. Биһиги Дьокуускайга иккис нүөмэрдээх республикатааҕы балыыһаҕа ребрендинг уонна интерьер диэн оҥорбуппут проегынан. Ребрендинг диэн атыннык эттэххэ логотиптан хааланар ис барааныгар тиийэ. Сыалбыт диэн пациеннарга чэпчэтик, чэпчэкитик эмтэнэн ааһалларыгар барыта өйдөбүллээх, түргэнник кабинеттарын булалларыгар диэн как раз навигация олус наадалаах. Бастакы уочарат оруоллаах курдук дии, медицина тэрилтэтигэр Аха. Ити холобур эттэххинэ, холобур аэропортка киһи аҕыйах мүнүүт иһигэр ханна таххарын гынарын ити барыта навигация диэн быһаарар. Ото улахан суолталаах. Оннук же балыһаҕа мен наада диэн биһиги отой ол ол өттүнэн улаханнык бириэмэ урбуппут внимание диэххэ сөп. Пациеннар кэлэн бараннар буккуллубаттарыгар, маннык ньиэбинэй дээбэттэригэр долгуйбаккалар уонна бу. Ол эйгэ тулалыыр эйгэ эмиэ ынырыктык туһалыыр киһи үтүөрэригэр. Оннук баа дии. Истэрэ эмиэ көмөлөһөр диэн хоруйаллар дии. Ити то барыта чинчийиигэ олоҕурар буоллаҕа дии. Да, да чинчийиигэ олоҕурар. Биһиги холор бастатан туран үлэбитин аҕалыырбытыгар медицинскэй учреждениялары Дьокуускайга бааллар бараларын кэрийбиппит. РБДВ-ҕа бэйэтигэр олороммут уһуннук кэтээн көрбүппүт. Хайдах пациент кэлэн ханна ыарахаттары көрсөрүн, ханна кэлэн мунарын, үлэһиттэр эмиэ ханна ханнык ордук сылдьалларын. Элбэх баайы отделениелардаах, 35 чуолаан эттэххэ, онно пациент кэлэн баран мумматын курдук бу холобура туохха аймахтара кэлэннэр һээкэй хаалларалларыгар эмиэ передача диэн бар онтуктарын эмиэ өйдөөн көрбүппүт ханна турарын онно удобнай гына атын сиргэ көһөрөн биэрбиппит аха онно киһи оччоҕуна үөһэ тахха барбат холор аллара тээскэ кэлэн хаалларар таҥаһын даҕаны устуоҕун хөп ол өттүнэн эмиэ көрбүппүт табыгастаах уонна Айыына диэн персонаж оҥорбуппут ол аата маскот ол аата Кини аата Айыына диэн. Айыына диэн прям аатыгар баар. Кини прям үчүгэйи пациеннар кэллэхтэринэ кини туһа буолар. Ол аата навигация өттүнэн көрдөххүнэ киһи маннык обычно бар буолар дии объявление курдуктуу либо указ курдуктуу аачытыырыга холобур маската кэтин бахилата кэтин администрация Күндөрө сурук. Хурук. Аха. Ол оннугар именно бу персонажпыт Айыына кэпсиир холор доруобай буолуун, маннык эһиэхэ туһалаан, маннык маската кэтин, бахилата кэтин диэн онно киһи уже атыннык сыһаннаар оннук таблица. Ну көрөр уонна хайдара. Аха. Барыта өҥө-дьүһүнэ бу холобура контакт буолар буоллаҕа Да, өҥүгэр эмиэ холобур аан дойдутааҕы маннык чинчийиилэргэ психология өттүнэн көрөн үөрэтэн именно бу туох тугун талбыппыт муора уонна бу кумах ол аата маннык прибрежье диэн ол өҥнөр киһини бу уоскутар аха уоскутар уонна маннык аха киһи обычно ник мечтайдыыр диye онон ордук үтүөрэллэригэр диэн Оннук Павел Лади. Онутан бу эһиги бу тупсаран ханнык туһалары дьэ бу обществоҕа аҕалабыт дии хамаандаҕытыгар ким баарый? Хайдах бу үлэҕит хамнаскыт хайдах буоларый? Биһи командабытыгар дизайнердар араас көрүҥнэр бааллар. Холобур, художниктар ити Москвада оҥорор, графический дизайнер диэннэр, который логотип оҥороллор уонна интерьерщиктар диэннэр бааллар, которые бу интерьер өттүндэ где ис бараанна оҥороллор. Биһиги именно бу балыыһаларга, офистарга ин оҥоробут. Онно бу именно үлэбитигэр внимание бу балыыһалары прям көрөммүт олус наадалаах именно ити өттүнэн көрүөххэ наада диэммит прям тоҕолуубут тоҕолоон этиэхпитин баҕарабыт уонна өссө биир туох баар бу РБДВалар холобур бэйэлэрэ коллективно вот коллектив олус көмөлөстө главный врач Иван Сергеевич уонна кини командата именно бу маннык хардары үлэттэн именно маннык функциональный түмүк таххара диэн прям биһиги оннук үлэлиирбитин сөбүлүүбүт уонна билигин кинилэр ребрендинг уже хаҕалаатылар. Медперсонал уже таҥаһын уже саҥа таҥаһа кэтэһэддьэр, логотиптаах уже. Уонна саҥа бастакы түһүмэхтэрин навигацияларын уже саҕалаабыттара. Онон ону көрөн олус үөрэбит. Ото биллэн турар, бу команда үлэтэ, балыыһа салалтатын үлэтэ уонна персонал бары түмсэн үлэҕит түмүгэ буоллаа диэбэт уонна барыта пациент туһугар. Барыта пациент туһугар. Аха, бу пациент долгуйбатын курдук, мумматын курдук, киниэхэ анаан даже бу боростуой вроде бы маннык процедурно диэн кабинеты буларыгар, аты атын ааннарга маннык мэнэх киирбэккэ ол навигация муна тэнэ сылдьыбатыгар өҥнөрөн эмиэ ону баһарыы баар. Холобур, ярко оҕус ити бирюзовый өҥ, холобур, муора өҥүн именно бу пациеҥҥа аналлаах өҥ. Холобур, медперсоналга маннык сырдык сиэрэй өҥнөөх кинилэр сылдьар ааннара. Онно кинилэр и так билэллэр сылдьаллар. Ол иһин итинник яркай оҥорботохпут. Это визуальный шум кыччатабыт. А, кыччатабыт. Ага. Бартын бартын көрөр эбиккитчи брендбук баатын оҥорбуккут. Инне холбура ти олох маннык хамаананан хайысханан арахсан үлэлиир эбиккит. Арахсан. Хаан тэрээһинэ буолла дии. Айар айар үлэ буолла дии. Барата айар үлэ, атай маннык творчество диэххэ сөп. Онтонтон бу ити Ол эрээри эһиги эмиэ маннык айар үлэнэн дьарыктанаҕыт уонна олус улахан туһана аҕалаҕытчы. Социальнай суолталаах үлэ буолар буллаа дии. Оннук үлэ буолар. Аха, бу билигин уонна төттөрү уже били тухтар бараллар бу маннык уларыы потом өссө киирдэҕинэ билигин ремоннары саҕаланыа. Аха, киирдэҕинэ потом били потом обычно туох кэлэр маннык результата диэбит курдук. Аха, билигин пока кумаахыга дьарба улахан аҥара. Онтон уже туохха киириэҕэ, үлэҕэ киирдэҕинэ уже маннык улахан уларыйыыта хайдах буолбута көстүөҕэ. Оннук баа буоллаҕа дии. Вот эти Бельчону хорсун да буоллун медицина национальный кинигэ эмиэ киирбит. Бу республикатааҕы кисинэмэ балыһа эмиэ киириэҕэ. Ити барыта биллэн турар бу тулалыыр эйгэ, табыгастаах навигация барыта пациент туһугар оҥоһуллар. Аха, пациент туһугар оҥоһуллар. Уну да бэйэҕитигэр бу хамаандаҕытыгар туох ханнык дьай халайааччы киһитин хамаандаҕар баар тугар этиэххин баҕарарым буолуо. Хамаандабар аха итинник тохтаах сүрэхтэрин үлэлэригэр ууран тураннар, бу манна хаама улахан отой чинчийии үлэтэ барар. Отой мировой премьердэрин эмиэ үөрэппиттэрэ да командам бу балыыһа өттүн Дьокуускай эрэ киэнэ буолбатах, Россия киэнин эмиэ олоннук үөрэтэн тураммыт бу маннык атыттар маннык оҥороллор эбиттэр уонна ол өссө ол психология өттүнэн көрөммүт итинник улаханнык итинтэн үчүгэй үлэ таххарын диэн прям командабар улахан махтал уонна бу ырбыдва үлэһиттэригэр эмиэ улахан махтал. Сөп. Акулина Егоровна бүгүн кэлэн дьэ бу олус кэрэхсэнэр биир эмиэ хайысханы сырдаппыккар махтанабыт. Эһиги бу социальнай суолталаах үлэлэргит өссө даҕаны биһирэбили ыла турдуннар. Медицина тэрилтэлэрэ үлэлэрэ-хамнастара мантан сылтаан, ону биллэн турар пациеннар үтүөрэллэр эмиэ үтүө түмүктэрдээх буолун. Көрсүөххэ диэри махтанабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, манан биһи биэриибит түмүктэнэр. Чөл чэгиэн буолуҥ. Кэлэр нэдиэлэҕэ эмиэ көрсүөхпүт.